Ada perlu apa? Jadi begini, Bu, saya besok baru mau mulai kerja. Tapi saya nggak punya sepatu sama baju kerja. Kalau boleh saya mau minjem baju sama sepatu kerja Bapak. Bang Ojak, ada perlu apa? Jadi begini, Pak, besok saya baru mau mulai kerja. Tapi saya nggak punya baju sama sepatu kerja. Kalau boleh saya mau minjem baju sama sepatu kerja Bapak. Bang Ojak, ada perlu apa? Berdek! Ditanya orang tua kagak jawab lu. Mulai sekarang mau pasang mata buat ngawasin lo. Biar lo kagak diapa-apain sama laki lo. Tapi Tati jadi sedih kalau emak marahin Bang Ojak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pantesan, gue pulang dari rumah Haji Sodik, bawaannya buru-buru kemari aja. Ada lu. Maaf ya, Be. Saya mau pulang dulu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah. Malu ngapa? Romannya mukanya kusut banget. Lah. Gue tinggal sendirian. Iya, makasih ya. Pok, kopinya tuh lagi. Lu kenapa? Lagi banyak pikiran. Kau kenapa? Lagi banyak pikiran. Telat lu, Bang. Mak, apanya yang telat? Saya udah nanya duluan sama si Rojak. Lu kenapa? Lagi banyak pikiran. Lalu jawabannya? Belum dijawab. Belum. Besok kalau naik ojek di pangkalan lagi, pas saya nggak ada ya. Please. Kalau mertua kau minta kau kerja selain mengojek, kau bisa bisnis seperti aku. Tapi saya nggak bisa bohong, Bang. Mak, kau kira aku ini tukang bohong? Maaf, bukan abang, orang lain. Tapi yang bisnisnya model Bang Patar cuman abang doang. Kebetulan gue ketemu lo, Ruk. Namanya Faruk. Lapan tadi juga gue panggil Ruk. Salahnya di mana? Harus lengkap dong. Ente panggil nama aneh Ruk doang. Ntar nama aneh disangka Garuk atau Buruk. Jadi begini, Far. Faruk. Iya, Faruk. Gue jadi lupa mau ngomong apaan sama lu nih. Aku bantu kau ya. Makasih, Bang. Ini demi wajah kau yang memelas itu. Memelas, Bang. Suka-suka kau lah. Halo, bos. Iya, Pata Siregar ini. Begini, bos. Boleh aku minta tolong sama kau, bos. Begini, kawanku itu kena PHK. Mertuanya galak sekali. Istrinya sakit ambeien dan harus dioperasi. Tolonglah kau carikan kerja. Mak, debt collector? Baik, bos, baik. Aku bicarakan dulu sama kawanku itu. Terima kasih banyak, bos. Terima kasih. Bang Patar, debt collector apa sih? Tukang tagih hutang. Wah, berarti kalau nanti Rojak udah kerja, bisa nagihin utang Bang Patar ke saya dong. Jadi gimana nih? Gimana alfanya? Lah, yang tadi gue omongin. Gue pantes kagak jadi ketua RW. Lu ngapa lu mesem-mesem gitu? Gue tanya, gue pantes kagak jadi ketua RW? Maaf, Anda kagak tega jawabnya. Waalaikumsalam. Ya. Besok abang udah mulai kerja. Kan abang udah kerja, ngojek. Ini kerja kantoran dari temennya Bang Patar. Enak, kagak perlu ngelamar, kagak perlu interview. Langsung kerja. Emang jabatannya apa, Bang? Debt collector. Alhamdulillah. Semoga abang jadi debt collector yang baik, disayang sama atasan. Kok si Ojak belum kelihatan? Emang gue pikirin. Kata bapak saya, apa-apa itu harus kita pikirin biar kita kelihatan bisa mikir. Omongan bapak lu ribet. Kalau kata saya mah enggak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu. Waalaikumsalam. Bang Ojak, ada perlu apa? Jadi begini Bu, saya besok baru mau mulai kerja. Tapi saya nggak punya sepatu sama baju kerja. Kalau boleh saya mau minjem baju sama sepatu kerja Bapak. Bang Ojak, ada perlu apa? Jadi begini Pak, besok saya baru mau mulai kerja. Tapi saya nggak punya baju sama sepatu kerja. Kalau boleh saya mau minjem baju sama sepatu kerja Bapak. Bang Ojak, ada perlu apa? Pelan-pelan dong sayang, geli nih. Diem ah. Nah, sekarang berdiri yang bener. Ini udah bener. Abang ganteng kan? Elah, kalau abang kagak ganteng, lu kagak bakalan mau sama abang. Ih, GR. Ih, sakit ah. Maaf. Iya. Ih, Opur sengaja. Nggak sengaja, ada polisi bobok. Kalau dari awal tahu debt collector itu tukang tagih, Tati nggak rela abang kerja. Udah, yang penting abang dapat kerjaan selain ngojek. Kalau yang ditagihnya nanti lebih galak dari abang gimana? Ya abang nagihnya sopan, biar yang ditagih kagak galak. Kalau udah sopan tapi tetap galak, terus mukul abang gimana? Abang ngeles. Bener ya janji, abang ngeles kalau nanti yang ditagihnya mukul abang. Abang marah, Tati banyak omong. Abang bukannya marah. Abang dari tadi mau ngeteh kagak jadi-jadi, Tati. Kasih Opur. Yoi. Om Tisna, Ada apa? nggak ada apa-apa, iseng aja. Saya seneng lihat kamu bisa ketawa. Artinya kamu udah bisa melupakan Ani yang udah ngerjain kamu. Justru itu, Tis. Gue malah keingetan terus sama si Ani. Kata bapak saya, Tis, Kak, bisa nggak sekali aja lu ngomong nggak usah pakai kata bapak saya? Ya nggak bisa. Emang kenapa? Saya kan anak bapak saya. Pur, mau kemana? Ya narik penumpang lah. Pur. Sayang, abang jalan dulu ya. Doain abang. Iya bang. Ya Allah, semoga. Doanya ntar aja pas lagi sholat biar khusyuk. Ya. Iya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati bang. Iya. Bang Ojak, tunggu. Pur. Pur, mulai hari ini gue udah kagak ngojek. Kenapa lu? Udah banyak duit? Gue kerja kantoran. Alhamdulillah, sainganku hilang satu. Lagi olahraga, Pak? Saya Ditinggal ojak.